Сӕрдыгон тӕвд бонты уарынтӕм хъӕууонхӕдзарадон кусджыты ӕнхъӕлмӕ кӕсын нал хъӕудзӕн. Мӕздӕджы куыстуат Заря-йы лыггӕнинаг фарста аиуварс кодтой ног техникӕйы руаджы. Субсидийы ххуысӕй балхӕдтой сӕрмагонд донпырхгӕнӕн конструкци. Куыд аивта ног гӕнӕнты фӕрцы хъӕууонхӕдзарадон кооперативӕн йӕ куыст, уый тыххӕй бӕлвырддӕр Дзӕдзойты Фатимӕ. Ацы конструкцийы руаджы машинӕ иу цыдӕн дон пырхгӕнгӕйӕ стырдӕр фӕзуатыл ӕххӕссы. Базырты хуызӕн ыл цы ифтонггӕрзтӕ ис, уыдоны фӕрцы. Сӕ дӕргъ фӕйнӕ 410 метры. Хъӕууонхӕдзарадон машинӕ арӕзт у Саудаг Аравийы. Йӕ аргъ у дыууын цыппар милуан сомы. Фӕлӕ сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты куыстуатӕн рахай кодтой субсиди 16 милуан сомы хъӕугӕ мигӕнӕн балхӕнынӕн. В этом году посеяли Ацы аз байтыдтам нартхор 160 гектары, иннӕ аз ма дыууӕ пырхгӕнӕн машинӕйы балхӕндзыстӕм, уӕд нӕ бон суыдзӕн 190 гектары фылдӕр зӕхх бакусын. 2000 ныртӕккӕгӕм азы та ма йӕм бафтаудзыстӕм 160 гектары. Хъӕууонхӕдзарадон кооператив Заря-йы ӕрвылаз ӕрзайын кӕнынц хоры ӕмӕ техникон культурӕтӕ. Куыстуаты зӕххытӕ сты 3500 гектары бӕрц. Раздӕр-иу зӕрдӕ дардтой къӕвда ӕруардзӕн, зӕгъгӕ. Ныр ног конструкцийы ӕххуысӕй сӕ тыллӕг боныхъӕдӕй аразгӕ нал у. Воду мы Пырхгӕнӕн машинӕмӕ дон цӕуы зӕххы бынӕй. Уый тыххӕй сарӕзтам канал, лӕууы дзы донцъирӕн. Афтӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ нӕ хортыд бапырх кӕнӕм. Тынг ӕххуыс нын у ацы кусӕнгарз. Ныридӕгӕн дзы дыууӕ хатты спайда кодтам. Мӕздӕджы районы зӕххытӕ донхорыггӕнӕн фарста бирӕты тыхсын кӕны, сӕрдыгон дзы кӕддӕриддӕр иннӕ районтӕй тӕвддӕр вӕййы. Ам советон дуджы дӕр зӕххыты 60% сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй пырх кодтой. Уый фӕстӕ сын ахӕм фадат нал уыд. Ныр та район ногӕй мелиорацимӕ здӕхын райдыдта. В 2019 году у нас было всего лишь 2010 азы ног кусӕнгӕрзты ххуысӕй бакуыстам 700 гектары, фарон 1000, ацы аз та 3000 гектары. Афтӕмӕй абон пырхгӕнӕн машинӕйы ххуысӕй бахуылыдз кӕнӕм 4700 гектары зӕххытӕ. Фидӕнмӕ сӕ хъуамӕ 8000 гектары онг фӕфылдӕр кӕнӕм. Мӕздӕджы районы ис 105 хъӕууонхӕдзарадон куыстуаты, уыдонӕй аст архайынц хъӕууон хӕдзарады донхорыг зӕххыты программӕйы. Ныридӕгӕн бирӕ фермертӕ субсиди райсынмӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.